Welsh Lesson 25C, Beginner-1, Sylfaenol, Grammatic Notes, Numbers. Y rhifau oddi wrth 1 I 10 yw 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Y mae'r hyn I gyd yn wriwaith, ond y mae'r ffurf fenywaith yn bodoli ar gyfer 2, 3 a 4, a maent nhw yn 2, tar a 4. Wedi hyn, y mae'r gyda ni 100, 1000, miliwn, biliwn a thriliwn. Y mae'r hyn I gyd yn wriwaith yn ether I fil a miliwn sydd yn fenywaith, ond pan y maent nhw yn cael eu dilynwyd gyda'r enw, y maent nhw yn wriwaith. Felly y mae y filiwn o bwys o gair yn y fan yma, ond y mae y miliwn pint yn y banc yn y fan yna, ac y mae y fil o bwys o gair, ond y mae y 1000 pint yn y banc. Y mae'r 2, tar a 4 yn cael eu defnyddio gyda'r enwau fenywaith. Y mae'r pwys yn wriwaith ac y mae'r pint yn fenywaith. Felly y mae gyda ni yr 1 pwys, yr 1 pint, y 2 pwys, y 2 pint, y 3 pwys, y 4 pint, y 4 pwys, y 4 pint, y 5 pwys, y 5 pint, y 6 pwys, y 6 pint, y 7 pwys, y 7 pint, yr 8 pwys, yr 8 pint, y 9 pwys, y 9 pint, y 10 pwys, y 10 pint, y 100 pwys, y 100 pint, y 1000 pwys, y 1000 pint, y million pwys, y million pint, y billion pwys, y billion pint, y trillion pwys, a'r trillion pint. Y mae'r 1 yn achosi y treigliad meddal yn yr enw fenywaith, felly yr 1 ci, yr 1 gath. Y mae'r 2 a 2 yn effeithio y treigliad meddal beth bynnag y genedl yr enw, felly 2 ci a 2 gath. Y mae'r 2, 2, tar a 4 yn treglio yn feddal ar ôl y fanod, felly y 2 ci, y 2 gath, y 4 cath a'r 4 cath. Y mae'r 5, 6 a 100 yn colli eu cytsain olaf pan dilynwyd gyda'r enw, felly y 5 ci, y 6 chi a'r 100 pint. Y mae'r 6 yn ellysu y treigliad chwyrn beth bynnag y genedl yr enw, felly 6 chi a 6 chath.